mbili ngati more or less like rivals koma munaliso mukusangalatsa Malawi unga fotokoze chani za Lucius Banda first of all personally tisanakambe zokhudza ntchito yanu ngati nonse oyimba komanso opikisana panyema. No, personally ndinene kuti ndinadziwana ndi Lucius Banda 1999 tinadziwana kwambiri we became close 1999 kwina kuti mangonana mwina mu show komano 1999 ndimene tinadziwana kwambiri antatulusa albamu ya Dzanja la Lemba albamu ya Dzanja la Lemba toti nalemba nyimbo kupeka ndili kwandekha nangopita kwa IY studio kajambula albamu so Lucius atazimvera nyimbo zija zinamusangalatsa kuti tidziyendera limodzi chifukwa nthawi imeneyo kunali kutasiya Honorable Bile Kaunda komanso Kosi Chiwalo ndipo mafunika replacement ya artist amene wawo ndetatusa albamu ya Dzanja la Lemba anaona kuti I'm the right replacement ya artist awiri. Munaimbira limodzi? Tinaimbira limodzi Muzembani Band. Yes. Nde kudziwana kuti we became close kwambiri it's from 1999 and 1999 yo tinachita somwayi kuti nthawi imeneyo Zembani Band ina pesa contract yopanga promote Home Cup Tea from Liver Brothers nde tinaenda from Sanje to Chitipa. Home Cup Tea? Yes. Zamakono? Yes, tinaenda from Sanje to Chitipa kupanga promote Home Cup Tea komanso amandipanga promote inaenda imeneyo and ntajoin Zembani in 1999 I learned a lot of things how to present yourself per stage komanso how to write songs chifukwa chake albamu yanga yachiwiri ya Maloto inakhala the best selling album because I improved from Dzanja la Lemba mene ndimalembera nyimbo I learned something from Mlaga watiuza kuti iwe ndi munthu mmodzi amene unagwira ntchito ndi Sojabe kwa kanthawi iwe ndithu ungatiuze chani za ukatswiri wake wa Lucius ngati munthu oyimba what made him to stand out amongst others? What made him to stand out among others ndizakuti Lucius he was really a soldier ni munthu woti samagiva akakhala kuti maybe china chake sichinaende he was improving on that komanso akakhala kuti woyimba wina wake chaka chimene chocho watchuka kwambiri he was learning from that artist nchifake amapezeka kuti waimba ndi ine waimba ndi Sunny, waimba ndi Zigoma awa ndi artist amene nthawi yathuyo amapezeka kuti ndamene atchuka mu period imeneyo so he was a man who was learning from others no matter how big he was in the music industry but he was able to learn from others so ndi munthu woti samagive as a soldier mwina china chake chikakhala sichinaende he was improving on that kuti akamadzapanganso ulendo wina chidzakhale choposa chimenecho. Apa lero tikukamba zoti tikulandira thupi la Lucius amene watisiya pa Sabatali mwina kwa anyamata oyimba kuti achichepere ndi ena kuti akungobwera kumene mu industry chinthu chimene angaphunzire kwa Lucius Banda chingakhale chani? Kwambiri chimene ndingaone chimene ine ndaphunzira komanso chimene maybe achinyamata pano amene akuimba panopa number 1 tinganene kuti focus kumadziwa chimene akufuna ngati panopa sichikuyenda keep on practicing it keep on doing it mpaka nachidzafike chinthu chicha kuti anthu achikonda. Number 2 nizoti Lucius he was accommodating everyone oti mwina wangotchuka kumene munthu kuyamba kuimba samasala anthu ukampeza kuti akuthandize musically amakuthandiza so people have to be accommodative kuona kuti nzawo akakhala kuti maybe akufuna thandizo lina lake musically they have to be listening to that person. Panopa tili ndi oyimba amene adzuka achinyamata amene akuimba bwino kwambiri amene maybe they have taken music from where ife tinasiyira they have taken it to another level komano ndikuona kuti kwakula kwambiri nkuti aliyense angopanga zayekha ife tikanakhala kuti Lucius amangopanga zayekha mwina artist ngati ena afe sitikanadziwika komabe iyeyo monga mtsogoleri wa Zembani Band amayesesa kuti apangenso accommodate anthu ena athandizenso anthu ena zimenezo zimene ndingapemphe kuti people should stay focused komanso they should be accommodative. Yes.
ndiye mlaka watulutsa nkhani ina yabwino kwambiri iye uja amatukula oyimba ambiri kuphatikizapo ino noma amwene over the years takhala tikumuona akuyimba Lil B wakunzuzu uja anayimba naye Zeze Kingston akumayenda ndi oyimba osiyanasiyana kumbali yotukula mayimbidwe ku Malawi kuno promotion for music and Malawian music as a genre mungatipo chani pa zimenezi ndipo taya zotani tigwirizane poso za Sun Music Festival. Tinene zoona papo mosabisa tataya munthu woti it will be difficult to replace him mbali ya music because yeye samatengera kuti poti otchuka ndiye azipanga yekha ama yese sakuyimba ndali yense amene wampanga approach komanso amene yeye akufuna kuti apange naye so tataya munthu woti amakupatira aliyense amakonda aliyense so chimene ndingapemphe choti oyimba amene adzuka pano atengerepo phunziro ndi zimene amachita Lucius Banda amakonda aliyense amayimba ndi aliyense komanso ukampempha kuti tanthandizani apa ndi apa musically amabwera ndithu zokuthandiza. Zanga brand. Mwina Mulaka as a person, as a musician, as an artist. Yes. Soulja udzankumbukira motani? Ine ndizankumbukira Soulja as my hero. Musically, he was the one I was looking up to. Number two, he was my brother. My brother in the way kuti tose tukichokera ubalaka and panali zina zimene timapanga na interact outside music. And number three, I'll remember him as a family friend. Nkupita kwa nthawi mafamilies athu anasanduka ngati ubale timayenderana timachezerana timapatsana ma business ideas ngati le recently anandipanga introduce kwa mkulu wina ku Chinji amene iyeyo anagula ku farm ndatanduza kuti komatu madala uli wina wake ku Chinji mutapanga approach na yeso akhoza kukupezerani malo oti mudzilima. I approach that guy nkupeza ndithu kafamu kuti tayambapo malima chimanga season yathayi so we were family friends. He was my hero, he was my brother monga munthu oti tikuchokera ubalaka timapanga na interact zinthu zoti maybe sometimes it's outside music olo ndikalimba nyimbo nthawi zambiri panopa nyimbo zimene ndatulusa posachedwa ndoti nthawi zina ndimampanga approach kuti andifuna kutulusa nyimbo iyi. You still go to the goat? Yes. Should we say he was a goat? Yes, I was still going to him. Yeah. Wow. I was still going to him kuti ndalimba nyimbo iyi palipo pamene mukuona kuti sipali bwino and I said no, it is okay. Kapena apapa bwanji mutayikapo my ideas poti amati mudzu. So you still valued my ideas as Lucius Banda throughout your career? Throughout my career, not kuti some years ago. Nyimbo zimene ndatulusa pakatipa I was going to him to ask for some advice.